Hrvatski narode, Hrvatice, Hrvati, dragi moji prijatelji, prvašice i prvaši, evo nisam vam rekao da u četvrtak sam imao napad na računalo, znači točno u 11 sati 18 minuta. Računalo koje mi je bilo otvoreno mi se ruši, nemam više na ekranu ništa, ono misliš da je kao nestalo struje, ali računalo mi ima bateriju pa može držati još nekoliko sati. I onda nakon nekoliko pokušaja uspio sam otvoriti računalo i onda mi je na ekranu bilo napisano i pojavilo mi se da mi je bio pokušaj upada u računalo, ali da je napadač odbijen. Znači ne znaju da ja imam zaštićeno računalo, da mi ne mogu samo tako ući u računalo. I sad ko je to bio? To može biti ili policija ili obavještajna služba. Drugi, mislim da nema ko da bi baš imao pik na mene, ali evo, odbijeni su. Znači dolaze izbori i sada vjerovatno su uznemireni, vjerovatno se boje da neće izgubiti vlast, pa zato evo pokušaju upada na moje računalo. Evo, tako da znate, makar znam da sam na crnoj listi, na crnom spisku, zato ni ne mogu ni u jedne medije, ali evo da znate da pokušali su mi ući u računalo, ali nisu uspjeli. Tako oni ulaze i u mobitele i u računala, protuzakonito, bez sudske odluke, ali oni su van zakona. Znači za njih zakon ne postoji. To sam se osvjedočio ne 100 puta, nego već 10.000 puta. Zato hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, znam da im smetam, znam da smeta naša stranka. Pozivam vas da nas i dalje pratite i pozivam sve one koji se nisu pretplatili na naš kanal da se pretplate, jer pretplata je besplatna. Znači to što piše pretplata, to ne znači da ćete nešto plaćati. To je besplatno, ali to je ako nama puno znači. Evo sada smo prošli 9400 pretplatnika, jer mi u nijedne potkaze ne možemo, jer su svi kontrolirani, ne možemo ni jedne medije, pa jedini način nam je da vam se ovako obratimo i da iznesemo naše stavove i da saznate pravu istinu o stanju u Hrvatskoj, jer samo mi istinu govorimo. I mi vas nikad nismo lagali. I uvijek što smo govorili, ljudi nisu neki vjerovali, na kraju se obestinilo i na kraju na kraju je došlo do onoga da smo mi govorili istinu. Znači hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, još jedan put, ako niste se pretplatili, pretplatite se naš kanal i Hrvatsku moramo osloboditi i na izbore moramo izaći. Hrvatsku ćemo osloboditi zajedno s Isusom Kristom i nikad nam neće zabraniti naš pozdrav Bog i Hrvati, Hrvatska Hrvatom, za dom spremni, a ja se odjavljujem sa našim pozdravom za domovinu spremni.